Black chocolate. Yuh sound craven. I wouldn't eat yuh though. Hold on deh, hold on deh. Hold on pon wah? Wah yuh a stalk mi fah? Yuh look nice, yuh know. Yes, thanks. God know mi waan have yuh fi one night. Yuh waan have mi fi one night? Mi look like a one night stand to yuh? Mi nuh really waan one night stand. Be so, mi know mi nah stay likkle longer. Mi nuh like yuh approach. Yuh bicycle dirty like. God know. Go spend time and clean up yuh bicycle. Although mi also can move mi round still. Yuh see mi? Mi two foot dem will never fail mi. No man, dem deh will fail yuh. Dem yah will never fail mi. Yeah, dem will fail yuh one day. Wah yuh go do, bruk dem? No. Cause if yuh bruk dem, mi bruk back fi yuh. Tek time and gwaan. Mi nuh have no time fi yuh, yah. Alright, hello. Cherry lips, baby. What's up, girl? Good evening. What you doing? You alright? Look here. Mi nuh understand wah gwaan so. Yeah, the evening, friend. We can't go on a date. I wanted a likkle torment, boy. And yuh so torment. Oh, yeah, that one to you, bro. Yeah. Mi nuh understand. A bleach out boy yuh want. Hey, mi tell yuh seh fi go home wid a likkle nah wash bicycle. Yuh nuh have no approach. Hello, hello, my friend. Yeah, mi waan get fi know yuh real way, yuh know. Yeah, yuh can get fi know mi, nothing wrong. Loose man, yuh know, yuh see. Dem a bleach out man yuh want when a mek money pon him socks too. Yeah, babe. Eh? Dem a look out, dem a. Man, yuh relax yuhself, no, brother. I want to, brother. Yuh see anything yuh see mi a call a fight, don't call a fight, brother. Brother, yuh know mi. Yuh know mi. Anything yuh see mi a call a fight, don't call a fight, brother, because yuh know mi bad, man. Puss and dog nuh walk di same road, yuh know, dem walk different road. Hey, babe, yuh look good still, yuh know, yuh see mi? Brother. Take care of yourself, yuh hear? Yuh know seh a yuh mek mi nuh get a girl, brother. A yuh, yuh know. Yuh know mi not talking. Not talking there, man. Yuh alright, yuh one bicycle mek yuh a gwaan so. Yeah, right now, if a girl want a one night, yuh can't carry it in the daddy. Yuh have to take taxi. Yuh understand? Mi can carry it pon dis, arm to yuh. Brother, yo. No, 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 talk to mi, yuh know. Yuh just not call a fight, don't call a fight. Yuh hear?